Rongkhelan JJM doko kapita rada tumabangki aroyalang chehosi kijonang. Aprang anat ke ingkam kache Georgia phan Ronjon phangcho pen Karbiang Autonomous Council along kirap kachohang. Promeswa rongpi bangso pir theben avitang lo. Yashvir Sofa Store. Bangso store along nang litum longigji, mesen a sofa. An chot kalisi, an namjum hek penta longigji. Nang litum an ning hang a design, a teng pen kasi margin ning hang do setame, bangso Yashvir Sofa Store along pen longigji. Lapen an parta, hem along kahinotang sofa, puthot kasi mar mate repairing our size ita longigji. Kahumri nang jiadim lake Yashvir Sofa Store, Dokmoka Forest IB at Hengno. Klarda Kachini Jiapan 8459492372 Lapenke 86381-48114 along Humri Lote Long Igji. Kardom pinya daba birtalong penili sami mirinhan sepi pinya birtang ton pen cethanam senang. Central Sarkar hin pen rong so rong bot arada tumdo anta mesen la pen ingthir alang junlong nangji pura arong along ta Jal Jivan Mission Scheme deng ponlong. Bonta radatum along non puanta ingthirjir kijon alang kilong le arong dolang. Ahok lakhaing ko rapho nilib MEC constituency kaparlo nilib block asai hempen kachikoy not Rongkhelan aradapat mesen alang kipajunlong jiaphan sarkar pen JJM scheme piponlo. Bangso Rongkhelan arong aradapat mesen alang kiwan pilaki dokhora ahidia jo pensi langalang pong wanlo. Bonta non puanta lang ke pang pen ji ang along an nang ke palili det ajok rada tumabangki lang alang pong chulang ding pen an parkit hangta long le det long. Bonta lang abangki kinang soda posi Rongkhelan arada tum abangki lang royalang ji hugok se kami junang bom. Kasi kini karbi lo Charlie ya song pen JJM scheme dat chuki hola ni le balo la persona sai ke oi ke thek long pen si ini karbi lo Charlie ya song ni le aro tum pen wang thesi ini media party tum pen kalau so ke hello asai ke oi alam ti puthat ni ni pen ahin pen kalau ye pani lahan lo mukul saha adak ini tum adiman lo long plian JJM scheme ke claim ke patang konfi do kasi ini nito ma akenanji lahan lo non cekloyon truck mare ningkani si ke chokanta labang so askim ke claim ke petang ti pen apot lang kedure lang kelong le apot si nitum punto ini penapang bong labang so lang nang petang mate yang penong piwek nangji busin itu mahin pen kecunong di Bangso JJM scheme ke patangji aphan nukur saha asoko bijit saha aphan si arpu pek ponlo bonta non puanta patang pipon pitetlo lasi bangso sai ke patang tedet adima klong along prabjin pen nilip MEC pobitro rong pi pen danglok arpu ke dotu nang chelangra kapatang vekji aphan bor iponang jipusi KSA nilip aro amaipu numarson ingleng pen ningje pon dari tumalong lokal MEC pobitro rong pi same labang so lang along ke palong tu ji pan ke adima long pen wangsi ni thang la so ka pachok mare ke long tu ji pan ang chelang do nang ji pu pen si ni tum ka bi lo Charlie asong pen same tum diman lo kasi la so lang abang ako puthot ni tum long tu nang pu bang si ni tum ke hang lo Choki hola pen Sonjit Crow la pen koila mati pen Samson inti Karbing long live Assam Golaghat district ke parlo apar dekrung tado langso kathara rong Amerika Ronjon phangcho alangli lun tomo hirje tokbang ahin ke thek ser lapen aprang anat kili dunji aphan aning ke hang pik bonta kiduga joini kemang plengdam un ilang kedam tang suri hini ra sirkep aning kan pen trek jam ka chepatia hong klamalong sundun pangcheng lo Ronjon phangcho komat lo pulote inut hirje ki hir abang lapen tokbang Karbi lun tomo ketok thek ser bangku Karbi risonim so rong aje mate KYF
Karbi Zonal Festival Karbi Lamera Maya long anta kachepati dun pen nong ikilong dun ber abang khulong alang li nong ikilong dun kithenai ahir jerke Sami kungriso bolot kiwang bangso kidut ko Raje kimeta meong chot pindeng sumpot kaching thangta meong chot aja kongta heong chot sumbilong athon baklot nilip nihang chethang plot tu henlo methang aning ke hang pik lapen aning ke repen loksi hirgir ke tok lun to mo ke tok pen si anong kachethang pon maya hut alang lipen judge mate kangkhung kangsai arpu anta kilong abang tu bonda ningge hang seta nang japon abang awi ning nang parung pon bang awi ajoy ni mai thai jutet lote hem che do joy pen hem mithang ok ki rengji aphan cyclen rong anvet lo si therang ke phino ningge pon daga chapate dun ke hirjir pen ita chapate dun lo lapen lam thama kini kachidan lapen nasun si tumu pini ke tok la haita chapate dun long la Menton ingkan ma senang ni lason festival long nang ling chapati dun idun cheng kidun cheng bang ke kijudun tha bang du ulos tameni li la bangso nong e chapalong nun ke 2009 pen si dun lo lapen la mere me long stameni li chapati dun de pin pen stameni li phan ningke me pen hirjir ke jumi pen li phan nong ina pite dulo lapen nili phan ko mani ningke me abang pujong si to polote to war nang japon tha nili karbiang long along le ke do kali kusita nili karbi pindeng sumpot jutang jubat lun to mo ke tok ningke hang pik abang phu karbiang long autonomous council pen tami ko mani ningke hang abang phu tami nili phan nang rung pangtui pon tha pusi chuning ri pon thu bangela hello chiti ma phan chongho aphan phiru aphan wongmu aphan bongkru aphan munit aphan bimar aphan dawai aphan munit aphan longle aphan hilong aphan longle chodet la sinili tok cheng lo lapen nang linong ilong dun ma la bang kali nili bang ke halak sami kongris so bolot kewang bek so hijuk tot raje mitami ong chot pindeng sumpot ke ching thang ka bolot aja kong la thi ong chot sumbilong athon bak plot dilip ne hang che thang plot la bang silong koila mati pen samson ingti karbiang long live Badalaf Gramin Party ke senga bangphu promeswa rongpi bangso pir thepen che otanglo Korkanthi constituency ke parlo kang nekiling arong amikar promeswa rongpi ke damtang jangmini phai ingkora troxiani bangso pir thepen che otekanglo che thanda me alangli ke ningkan surihinira ingkora hinia ningkan thang ni phai isiani rong eta kang nekiling arong mate ame thang arong along amat Badalaf Gramin Party pu isia party mahang pathek onlo lapen bangso party aphan ke pangtang ponji aphan pura alang lihin pen un ana bangke chebor ipon bom lokasi alang li atum a party claim rapet atum lapen a hema sang ho atum pen nang pachini tun bonta alang li kopai ke lang no pen a jok ke dam tang jang mini phai ingora troxia ni ajo ame ke jang pen ke bur bede da jok bangso pir thepen che o nang toklo la sopen ke damtang aru ni phai pliar ni abang ke alang li phan an ke pachorap ani u hok pon la pena lang li rong ka chewoi abirta alang li tum party klem rapet abang pu bang phi la pen adona rap jirpi atumta karju long ji amate kachini ji aphansi therang ke atuma thingno alang li korte ran rong pi la pen rong asar atum ahin pen pachini pon so alang lipan chomrong su padutun pamika pan lapente labang su alang libang ki karbi pan khai pan inut asong japu si nilitum nilia akorte ki bisilo asi nilitum khai song japu ko bang matha dun pamika aben chini dun pamika labang su chini dun alama ke prang matabe alang di karbiang no pan kimisen pan ke 27 mate ingkoira troxier ni Prime Minister Narendra Modi kebang dia pantami alang bang lep promisorong pibang hanpon karbiang long man pantong kimima aking no mamate wang pen Prime Minister ko sontong ni kang nima bang solam ta 27 ni paklang
lapan paklang dep pen mat alang li bangke laso ajo 27 ajo mek kijang long pen masi alang li amir tu da mik juilu Dok muka pen sem singing ti Karbiang Long Live. Lakhain ko rapho nilip MEC constituency ka parlo akoy puta polling station along kidamtang aruni phai pliani nilip Democratic Forum atum pen kangdangamay kang nipon. Karbiang Long Autonomous Council akilik ng katibok bom penajok asong tinatum ta amithang asong kipangtang jiapan sai ke klem repason thak si kidamtang aruni phai pliani NDF atum ta kangdangamay akoy puta polling station along paduponlo. Pini bangke akoy puta PS long se Labang so para banana lecture ki tum ni barat tum tamino ne charge long si ahap le tema para troxy do lang ko ये तुम के लगा के ऑप्शन के दो दोनों ने पक्के जो ने चपातों की पॉजिटिव पीडी आने में चिंग तुम के डर नको बाना का खान बाना के तोरा पसी तुम चार्ज लोंग से रूलिंग पार्टी लोंग दो से ना मिली चिंग चाची में ने दिल्ली बालो जैसे में 2017 निकाल के चिटी रूलिंग पसी पहाड़ में मिली संता tangdang mai sipini dak pamban bonlo lake wangji election सीता मिली बापेन रूलिंग पार्टी लोंग दो दिनांग जी सन के रूलिंग पार्टी पेन ऑपोजिशन पार्टी के दो स्ट्रेट patlang lo la sikadu Kacing le tunde ke thak pasal la dak nili barlo Kacela dunang ke le namde makta abi abi. ma PS lo ansta mini tum la son thak thasi amai meeting Kupia porlo. NDF atum pen ta kewang GMAC akili ka hut nilip constituency pen ka chepahay pon vek jia phansi jakong che pharang pon boma sonsi thek pon long. Asi kado ka wesi kami kumiti along na tum sang sirap dura pha nang ni to apane ning chi polo labanso India belong sia khoi tara bom si kami no ni boy bang ki kita chujora sini to marjulong Sistem Lapan ke curut lapini ala ka peka peka ke wang lada khoi puta pia satung ini India bapani ke lapin India batum hal ke haji India batum lo ahop pet nil bapalan ka jabji kunci khoi puta ara pham sami Lapuson yung si kumane ala tum Ani amai ke kumane si chongwai long le kunde tum ne le ke patir picho committee tum sami adok Bang so maya long nilip along pen NDF a candidate Avinas Ronghang la pen NDF asong along Klem bang Bilison terang Benting terang Sujit Timong Rup Singh Singnar Bimoling ti la pen penangan kethekiding atum maya long chetong la pen penangan arong arat atum pen maya long chetong dunsi mesen pen mai pachun ponlong lo. Kisung kacini la tum nili ba farman Karbiang Long Autonomous Council ejukun tut aket pega ban tut ano ke tum cheton dun bete labang so nili ke amai mate dak rachari amai tum de kono dak ni tum pini candidate funding ke pathe lapen itu Masino ni tum ke kapacing tudun kunci apa election bang ke pena pena di ko Riso ejang tum sakuri kelong dun ji apa Putar pisara tum stame PS lo make Sini food kiklaim kita malong same sor Choki hola pen Sonjit Crow Karbiang Long Live. Pinya daba birta ke lapan se kang tonik lo.